Ядами сэр щхьэкӏэ адыгэ фащэр Кавказ псом хуэхъуащ, жиӏауэ щытащ адыгэ тхакӏуэ Мэшбащӏэ Исхьэкъ ди фащэм щхьэкӏэ. Фокӏадэм и тӏощӏрэ ир Дунейпсо Адыгэ Хасэм и жэрдэмкӏэ адыгэ фащэм и махуэу яубзыхуауэ щытщ. Нобэрей ди псалъэмакъри зытеухуауэ щытынур а махуэшхуэращ. Фащэр, зэрытщӏэщи, адыгэ лъэпкъым и дуней еплъыкӏэм теухуауэ, адыгэ лъэпкъым и гъащӏэм теухуауэ гъэпсауэ щыта. Ауэ зэманым и гъусэу гъащӏэри макӏуэ, гъащӏэм зехъуэжри, ди гъащӏэм зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр къыхохьэ. Апхуэдэ къэпсу, адрей гъащӏэм и ӏыхьэхэм ещхьу, фащэми зэманым и кӏуэцӏым къриубыдэу зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр игъуэта. Аращи, а зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтахэм теухуауэ, фащэр япэм щыгъуэ адыгэхэм къазэрыщыхъуу щытам, нобэрей ди псалъэмакъыр теухуауэ щытыну. Къыдэпсэлъэну къеблэгъахэщ цӏыху зыбжанэ, иджы ахэр нэтыныр щӏэдзэн ипэкӏэ къыфэзгъэцӏыхуамэ си гуапэт. Япэрауэ, си сэмэгурабгъумкӏэ къыщысыр тхыдэ щӏэныгъэхэм я кандидат, Къэбэрдей-Балъкъэр къэхутакӏуэ институтым и лэжьакӏуэ Мэрзей Аслъэнбэч. Зэрытщӏэщи, Аслъэнбэч Зекӏуэ тхылъыр итхауэ щытщ. Адэкӏэ къыщысыр Жэмыхъуэ Заур. Заур иджыблагъэ къызэрагъэпэща Жьэгу жылагъуэ зэгухьэныгъэм хэтщ, абы ядолажьэр. Адэкӏэ къыщыс пщащэр и цӏэр Заринэщ, Джэдыкӏуейхэ ящыщщ. Фащэр здад Березкэ жыхуиӏэ ательем и лэжьакӏуэщ. Адэкӏэ къыщыс щӏалэр Нырхэ ящыщщ, и цӏэр Муратщ. Мурат икъукӏэ фащэр и гум ӏэпихыу, махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу фащэ щитӏагъэ, хьэгъуэлӏыгъуэхэм ирокӏуэ, мыдэкӏэ тӏэкӏу и нэгу зригъэужьыну дэкӏами фащэ щитӏагъэурэ цӏыхухэм ирегъэлъагъу адыгэ фащэм и дахагъэр. Аслъэн, иджырей зэман дынэсын ипэкӏэ сыхуейт япэм щыгъуэ фащэм адыгэхэм мыхьэнэ халъхьэм теухуауэ, иджыпсту къэфакӏуэ фащэу ябжыр Къэзыгъэщӏа лъэпкъым а къэфакӏуэ фащэу ябжым мыхьэнэ хилъхьэм теухуауэ уи еплъыкӏэр къыджепӏамэ ди гуапэт, нобэ къыдэплъхэр абы щыгъуазэ пщӏамэ ди гуапэт. Иджы адыгэ фащэ щыфӏащкӏэ абы шэч хэлъым ар адыгэ зэрыкъигъэщӏар а фащэр. Тхыдэми ауэдэу ар къыхощ а фащэм щӏэныгъэлӏхэр къыздикӏар, зэрыхъуар, зэриужьар, зэрызихъуэкӏар елэжьа псалъэм папщӏэ. Мыуэдэ щӏэныгъэлӏ щыӏа цӏэрыӏуэ псоми яцӏыхуу и лэжьыгъэм тегъэщӏапӏэ ящӏу Студенецкая Москва щылэжьауэ абыи зэригугъэмкӏэ мы фащэр адыгэр къагъэщӏа, къагупсыса, ауэ дэ дызэригугъэмкӏэ илъэс езы зэзэмызэ щӏалэгъуалэхэм жаӏэ илъэс минитӏ е минищ ипэкӏэ сурэт гуэрхэр щатхми сурэтыщӏхэм фащэ щатӏагъэ. А зэманым Фащэ щыгъар дэ тщӏэкъым адыгэм. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фащэр археологие и лъэныкъуэкӏэ сыт щӏым къанэми, мыкӏуэдми, фащэр япэ дыдэу мэкӏуэд. ӏэщэ-фащэ, гъущӏ зыщӏэр, ахэр нэхъ къол, пхъэр, мис хьэпшыпхэр щэкӏым къыхэзыщӏыкӏар а къелӏыми, дэ тщӏэкъым, жытӏыфынукъым. Илъэс минитӏ сэ сщӏэрэ, минищ ипэкӏэ Ди адыгэ лъэпкъым щыгъауэ щытар. Дэ зэрытцӏыху адыгэ фащэр епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм тегъэщӏапӏэ пщӏыуэ, мис мыбы къежьауэ ущымыуэмэ жыпӏэ хъуну, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сурэт гуэрхэр къэнэжа епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм ящӏауэ, литографие жыпӏэн, къэкӏухьакӏуэ, урыс тхыдэлӏхэр Кавказым ихьауэ сурэт гуэрхэр ящӏа, тетхыха. Мис а адыгэ фащэр дэ иджысту зэрытцӏыхур епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм къежьащ. Псалъэм папщӏэ, а фащэм и нэхъ псоми яцӏыху хьэзырылъэ, и бгъэм дей тедахэр, хьэзырхэр здилъыр, ар ӏэмал иӏэм къежьэну ипэкӏэ, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фочыр Хэпщауэ, псоми къагъэсэбэпу, псоми яӏэу епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэ щыгъуэ къежьауэра фочри, а хьэзырхэри хьэзырылъэри фащэм щытрадар мис а зэманыра. Адыгэм зэи жаӏэм адыгэ щыгъын, мыр фащэ. Щыгъыныр, псалъэм папщӏэ, щыгъыныр ӏэджи мэхъу теплъэкӏэ. Цӏыхубз щыгъын, цӏыхухъу щыгъын, щакӏуэ узэрыкӏуэн щыгъын, губгъуэм узэрилэжьэн сэ сщӏэрэ. ӏэджи зыщхьэщедз, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ара зэрыщытыр, псалъэм папщӏэ, Европэм къапщтэмэ, я уэркъхэр, я пщыхэр щхьэхуэу захуапэт. Мы ди фащэр лъэпкъым и фащэу хъуауэ псоми зэрахьэу, зэрылъэпкъыу и фащэу хъуауэ щыта, адыгэм псоми зэрахьэу. Лъхукъуэлӏ дей щӏэдзауэ, пщым дей щӏэдзауэ зыщхьэщидзтэкъым. Фащэр зыт, и дыкӏэр зыт, ауэ ӏэщэ-фащэ кӏэрылъыр гурыӏуэгъуэщ, псо пщы уэркъхэр нэхъ я ӏэщэ-фащэр нэхъ нэхъ лъапӏэт, нэхъ зэгъэпэщат, мыдрейхэми фащэ псори хуит зехьэну. Абыкӏэ зэхэдз зыри иӏэтэкъым. Езы фащэри епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм нэхъ куууэ уеплъымэ, укӏэлъыплъымэ, зихъуэжа. А епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм хуэмурэ хуэмурэ зехъуэж, зыгуэрхэр зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр егъуэт, атӏанэ мыбы псори мис мыгъуэду, фащэр мыгъуэду зэрыщытын хуейр жыпӏэу, е мыгъуэду щыта жыпӏэу, агъуэду жыпӏэ хъунукъым. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, я псэукӏэм езэгъын щыгъыну къагупсысащи, а цӏыхум езым хуитт абы зыгуэр хилъхьэну. Псалъэм папщӏэ, шууей фащэщ ар. Шууейм шым тесым ӏейуэ езэгъщ а фащэри. Къамэ кӏэрыщӏамэ, сэ сщӏэрэ, зыгуэр мэлажьэ, псалъэм папщӏэ. А къамэм мис иджысту фащэ пщӏэщ. Къамэр, псалъэм папщӏэ, еуӏуэт зэпымычу, мис мыдей мэлажьэ, гъуанэ мэхъу, сэ сщӏэрэ, зыгуэр мэхъу. Мис абдей фэ традэ зэзэмызэ. Е зыщӏыпӏэ мыдей япэм фэ тедауэ щыта а хьэзырылъхэм хьэзырхэр щыкъагъэсэбэпым. Атӏанэ фоч, нэгъуэщӏ фочхэр къежьати, абы гын шэ яӏыгъыжтэкъым. Хьэзырылъэми ар фащэ гъэдахэу къэнэжащ, ӏэмэпсымэу, нэгъуэщӏ фочхэр къежьа, нэгъуэщӏ шэхэр къежьа, ауэ ар фащэм къытенауэ къэнэжащ. Фэм къыхэмыщӏыкӏыу хъыдан къызыхэкӏа, цейр къызыхэкӏар ар траду щӏэдза. Атӏанэ цӏыхубзырат фащэ зыдри, цӏыхубзыр, ди цӏыхубз, адыгэ цӏыхубзхэр ахэр ӏейуэ ӏэрыхуу, моуэ гупсысэ яӏэу, зыгуэр зэпымычу къагупсысу, и теплъэр зэрыщыту имыхъуэжу, ауэ псалъэм папщӏэ а кӏэрэхъуалъэ, кӏэрэхъуэпс и пщэм ирадзэр, фащэр зыгъэдахэ зыгуэрхэр. Ауэ псори зэгъусэу къапщтэмэ, и теплъхэр зыт, къэпцӏыхужу. Ар лъэпкъ фащэу зэрыщытар жыӏэн хуейщ, щхьэкӏэ жыпӏэмэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэр иджысту адыгэ фащэ зэрахьэу щӏадзэри, пэж зы лъэныкъуэкӏэ, уэ ар зумыхьэмэ, къыумыгъэсэбэпым ар ууейжкъым, ар зезыхьэра ар зейр. Мурат, мис иджыпсту Аслъэнбэч зэрыжиӏащи, цӏыхухъу фащэр ар шууей фащэщ, ар зауэлӏ фащэ, иджыпсту адыгэр ауэдуи шы дышэсыжкъымэ, зекӏуи дежьэкъым, ауэ дауэду щымытми, уэ уи щхьэкӏэ фащэ щыптӏэгъэн хуейуэ, ар къэбгъэщӏэрэщӏэжын хуейуэ, ар ауэдэ гупсысэ дауэ уи щхьэ къихьауэ хъуа? Хуэм-хуэмурэ тхыдэм тӏэкӏу деджэ хуэдэурэ дегупсыса, деплъа. Щхьэ дэ фащэр дэ дыщыдыдейкӏэ дэ щхьэ щыттӏэгъэн хуэмейрэ, дэ щхьэ зетхьэн хуэмейрэ. Къэзакъхэм зрахьэ, мис зэрыжиӏащи, Грузие мокӏэм псоми зрахьэ, ауэ дэ зетхьэжыркъым. Арати, сегупсысри, сэ щхьэ щыстӏэгъэн хуэмейрэ жысӏэри, щыстӏагъэри мис апхуэдэу ӏуэху щыӏэм, сэ сщӏэрэ пэкӏу майм и тӏощӏрэ зы ныпым и махуэ зэрыщыттӏэгъэн иужь итщ, мис жысӏэнщи, сэ си ныбжьэгъухэм фащэ щезгъэтӏэгъэну иужь ситщ. Ар къыщаша махуэ ирехъу, хьэгъуэлӏыгъуэ сыт яӏэу ирехъу. Зым, тӏум, щым щедгъэтӏэгъа, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ, ди къуажэм абдей си ныбжьэгъухэм щезгъэтӏэгъа. Ар щӏыжысӏэращи, фащэр дэ дыдейщ, дэращ зыщытӏэгъэн хуейр. Ауэ занщӏэу щыттӏагъэу, дауэ жысӏэн, джанэ, джинс сыт зэрытщыгъым хуэдэу тщылэлу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ тӏэтауэ тщылэлу, мокӏэ бгырыпхыр сэ сщӏэрэ тэмэму щӏэмыуауэ, къемышэкӏауэ пщыгъкӏэ хъунукъым. Аращи, тэмэму екӏуу, хуэфащэу, фащэм и купщӏэр тщӏэуэ дэ щыттӏэгъэн хуей. Ара сэ сызэрегупсысыр. Схузэфӏэкӏамэ, схузэфӏэкӏамэ, цӏыхуу хъуам фащэ ящыгъыу лэжьакӏуи згъэкӏуэнут, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, сыт хуэдэ ӏуэху яӏэми, кӏуэуэ мис апхуэдэу щызгъэтынут. Мис етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мы тӏэкӏу ягъэкӏуэдыж хуэдэу хъури иджы къаӏэтыжын щӏадзауэра. Зэрысщӏэмкӏи, мес Цӏыпӏынэ Аслъэн тӏэкӏу ӏуэхухэр къригъажьэщ абыжми цӏыхухэр абы дэплъей хуэдэурэ, абы еплъ хуэдэурэ, абы ищӏа, абы щитӏэгъа, абы иригъэкӏуэкӏам теухуауэ, дауэ жысӏэн, щапхъэу къытрахщ, ехъуапсэщ абыжми, цӏыхухэм нэхъ къаӏэтыжын щӏадза. Мис, иджысту фащэ куэдым яд, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, сэ зэрысщӏэмкӏэ, куэдым а фащэр щӏадыр. Дэ щыдагъэтӏэгъэну, адыгэм и фащэщ, и пщӏэ, и нэмысыр къаӏэтыну аракъым щӏадыр куэдым. Зыгуэрхэми яд, зыгуэрхэми ящӏ, псори къызгуроӏуэ, ауэ зэрыпсэун ахъшэ къыхахын я гугъэу яд. Заринэ нетӏэ Мурат къызэрыхигъэщащи, иджыпсту куэдым фащэ ядыр фи ательем куэд цӏыху къакӏуэрэ ядыну? Иджыпсту цӏыху куэд лэжьапӏэм къокӏуалӏэ, фащэ куэдым щатӏагъэ. Щӏалэгъуалэр щызэрышэм дей куэдым я нэ къикӏыуэ, куэдым щатӏэгъэну хуейуэ къокӏуэри дагъэщӏ. Зэрышэхэм щынэмыщӏыжа я ныбжьэгъухэри я гъусэу, ахэри ябгъурытын хуэдэу, хьэгъуэлӏыгъуэр ягъэдэхэн хуэдэуэ фащэ куэдым щатӏагъэ. Дахэ дыдэу хьэгъуэлӏыгъуэхэри ирагъэкӏуэкӏ. Хьэгъуэлӏыгъуэ щынэмыщӏыжа цӏыхухэм дохъуапсэ, тщыгъыну дыхуейщ, мыбы щыгъыу тлъэгъуащ, жаӏэурэ къакӏуэурэ куэдми дагъэщӏ. Мис адыгэм и махуэм, ныпым и махуэ жыхуаӏэхэми куэд ӏейм щатӏагъэ. Иджысту а махуэхэм къыщынэмыщӏыжауи, школыр къэзыуххэм куэд ӏейуэ ирагъэщӏ. Адыгэ фащэ дыдэ дэзыгъэщӏи куэдщ къыщаухкӏэ, ауэ стилизовану дыхуейщ жаӏэурэ зэрыадыгэр къыхэщын хуэдэуэ, орнамент хэту, и бгъэм тетхэр тедау, адыгэ бырыпх диӏэщи, ар щӏэлъу тщӏыну дыхуейщ, зыгуэр къытхуэвгупсыс жари къокӏуалӏэхэри къахудогупсыс, бостейхэр яхудощӏ, япэрей бырыпххэр щӏэлъ щӏалэ цӏыкӏухэми фащэ къэзыуххэм ӏейуэ щыгуфӏыкӏыуэ къокӏуэхэри дагъэщӏ. Ахэр фи дей къыщыкӏуэм де уеупщӏыну къезэгъ хъункъым, адыгэ фащэ щыфтӏэгъэну сыт фыкъыхуезыджар, абы хьэ фи гупсысэр нэса жыпӏэну къезэгъ хъункъым, ауэ езыхэм зыгуэру къызэпхыпсэлъыкӏыу жаӏэрэ? Куэдми хащӏыкӏыщэ къыщӏэкӏынкъым абы зэрыжаӏащи, япэрей хабзэ тэмэму ямыщӏэу щытым икӏи хащӏыкӏыщэ хъункъым, ехъуапсэкӏэ къакӏуэ хъунщ, ауэ Хэзыщӏыкӏи псори Яхэт хъунщ, ягукӏэ, я псэкӏэ а къэзыщтэ. Зыгуэри модэ жыхуаӏэм хуэдэу ихьура. Зы хъыбар цӏыкӏу сигу къэкӏыжащ фащэм теухуауэ, ар жысӏэжыну сыхуейт. Си ныбжьэгъу щӏалэрэ сэрэ къалэм дыхьэу фащэкӏэ къэткӏухьу ауэду дыщӏыхьа зы щапӏэ гуэрым. И цӏэри жысӏэнкъым, щапӏэшхуэ. Арати, телефоным ахъшэ здитлъхьэн щӏыпӏэ къэтлъыхъуэу дыщӏэтти, хъыджэбзхэр ди ужь къиува. Фыкъыщӏэкӏуар сыт, дэ дызэреплъымкӏэ, фыкъыщӏэкӏуар хъыджэбз къэфхьынуращ, жаӏэурэ ди ужь къиувауэ, хэт къэфхьынур жаӏэурэ ауэдурэ ди фэ ирахт. Иджы ар ауэдэу щыщытыр, иджыпсту интернетым видео куэд илъщ, хъыджэбзхэр щӏакӏуэм кӏуэцӏадзэрэ фащэ зыщыгъ щӏалэхэм, машинэм ирадзэрэ яхьу ауэдэ видео щыӏэщи, я гугъатэр фащэ зэрытщыгъым щхьэкӏэ хъыджэбзыр къэтхьын я гугъауэрат, ауэ Хьэуэ, зыри къэтхьынукъым, ауэ сытми дыкъыщӏыхьауэращ, жыдоӏэри хъукъымэ, жыдоӏэри хъукъымэ, сытми зы дакъикъэ пщыкӏутхукӏэ дыщӏэтат мы щапӏэми ди ужь имыкӏыу къакӏухьауэ щыта хъыджэбзитӏым. Заур, фащэр блэкӏа зэманым къыщынауэ къыпщыхъурэ хьэмэрэ ар иджыпстурей зэманми къезэгърэ? Е блэкӏами къыщымынауэ, иджыпстурей зэманми къемызэгъыу щытмэ, зы теплъэщӏэ гуэр игъуэту фащэм зихъуэжыну къыпщыхъурэ? А ӏуэхум теухуауэ сыт жепӏэфынур? Сэ сызэригугъэмкӏэ, зэманым емыкӏуу зыри хъуӏым. Зы пӏэ гуэр къыхуонэ сытми, сыт къэдмыщтэми. Е музейм щӏэлъынущ, е зетхьэнущ, е зыгуэрым и пхъуантэм дэлъынущ, кӏуэдыпэӏым. И нэхъыбэр къонэ. Пӏэ гуэр, зыгуэр къегъуэт. Ауэ фащэм иджы тедгъэзэжынщи, фащэр и гъащӏэм деплъымэ, мис Аслъэни къыхигъэщащ, ар а зэманым екӏуу, зауэлӏхэм зэрахьэу, яфӏэтыншу, яфӏэдахэу зэрахьа щыгъынщ. Иджыпсту ди псэукӏэм зихъуэжащ. Уэри жыпӏащ, зекӏуэ дыкӏуэжӏым, дышэсыжӏым, фащэми и мыхьэнэми зихъуэжауэ собж. Иджыпсту фащэр и нэхъыбэу сыт зэзгъэщхь хъунур? Лозунгым изогъэщхь ар. Еплъыт, мыуэду къезгъэжьэнщ ар, тӏэкӏу нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ сыбгъэдыхьэнщ мы ӏуэхум. Зы цӏыху ӏущ гуэрым жиӏат, щыгъыным зыгуэр щӏихъумэм нэмыщӏ зыгуэри къетӏэщӏ, жиӏа. Иджы сыт абы къригъэкӏар? Нтӏэ, пцӏанэу дыщымытын щхьа зыгуэри зытыдолъхьэ. Ауэ ауэдабзэу уи гупсысэкӏэр, уи дуней тетыкӏэр къегъэлъагъуэ уи фащэм, уэ пщыгъым. Зыгуэри къетӏэщӏ. Щэху гуэрхэри цӏыхум и гупсысэр, и психологие жыхуаӏэр, къегъэлъагъуэ. Иджы фащэ зыщытӏагъэ цӏыхум сыт жиӏэну хуейр? Сыт щӏыщитӏагъэр? Зекӏуэ дыкӏуэжкъым. Араӏэ? Шым дытескъым. Ди псэукӏэм, ди унэхэм зихъуэжащ. Ауэ фащэ зыщыдотӏагъэ. Сыт? Дэнэ ар къыздикӏыр? Зыгуэр цӏыхухэм яжетӏыну дыхуейуэра? Ара лозунг щӏыжысӏар? Дэ дыадыгэщ, дыкӏуэдыжаӏым, жаӏэу къысщохъу куэдым. Фащэр дэ дыдейщ. Ари хэлъщ, нтӏэ, фащэр дыдейщ. Мис ар хызолъагъуэ. Ауэ лэжьапӏэм сыщыкӏуэм дей, хьэгъуэлӏыгъуэ жысӏэнкъым, хьэгъуэлӏыгъуэми ебгъэзэгъ хъунущ ар. Хьэщӏапӏэ сыщыкӏуэм дей, ари сыздэкӏуэм елъытауэ, мис джанэ, гъуэншэдж, аращ сэ щыстӏэгъэнур. Ауэ хэхауэ махуэ гуэрхэр щыӏэщ, фащэр езэгъыу икӏи екӏуу. Дытепсэлъыхьащ абы. Адыгэ щыгъуэ махуэм изогъэзэгъ. Хьэгъуэлӏыгъуэм сэ сыкӏуэнукъым, ауэ зыгуэр хэтыну хуейуэ щытмэ, фащэ щыгъыу. Емыкӏу хэслъагъуэ. Сыту ущӏэмыкӏуэнур хьэгъуэлӏыгъуэм? Щыгъуэ махуэм укӏуэ, Жысӏэнщ, абы и щхьэусыгъуэми сытепсэлъыхьынщ. Художник еплъыкӏэу убгъэдыхьу щытмэ, художникыр дауэду зэреплъыр? Псори зэзэгъыу, зэкӏужу щытын хуейщ. Сэ фащэ, мис иджыпсту ди псэукӏэм, ди архитектурэм, ди цӏыху зыхэтыкӏэм езгъэкӏукъым. Псоми зихъуэжын хуейщ а фащэр. Хьэгъуэлӏыгъуэм сыхэтынт. Мо щӏыпӏэ дахэм екӏуэкӏатэмэ, шыхэри хэтатэм. Ар тӏэкӏу театрализацие мэхъу зы лъэныкъуэкӏэ. Ауэ мис ауэдэу екӏуэкӏмэ, фащэкӏэ сахыхьэнт. Ауэ ЗАГС-м фащэ сщыгъыу сэ езгъэкӏукъым, сэ езгъэкӏукъым. Ауэ зыми щывмытӏагъэ яжесӏэм, сэ езгъэкӏукъым. А ӏэнэ щытыр щыту, декор, а архитектурэр архитектуру, а фащэкӏэ уэ уи закъуэ ущыщытым дей тӏэкӏу сщӏэкъым, емыкӏу гуэр хэлъу къысщохъу. Нэгъуэщӏу езгъэкӏуэкӏынт а регистрацие дыдэр. Европэм дахэу къыщрагъэкӏуэкӏ Удзыпцӏэм дей аркэти, шэнти зыгуэрхэр ягъэуври, езыхэм зэрафӏэдахэм хуэдэу зыгуэр ирагъэкӏуэкӏ. Ауэдабзэу дэри зыгуэр едгъэкӏуэкӏыфынущ, зыгуэр хэтлъхьэфынущ а ӏуэхум. Ауэ фащэр уей екӏуу ящыгъым, сыту дахэ жысӏэн щхьа, сэ псори, псори зэкӏужу щытыну хуейуэ къысщохъу. Тӏэ сытми нобэ сыныфхэзагъэкъым си фащэмкӏэ. Укъытхолындыкӏ. Сыныфхэлындыкӏрэ хъунт, нэхъ си гур щӏэубыда. Аслъэнбэч, мы Заур жиӏа гупсысэмкӏэ уарэзы хьэмэрэ уэ мы ӏуэхум теухуауэ езым нэгъуэщӏ еплъыкӏэ уиӏэ, дауэ сыт уи гурылъхэр? Зы лъэныкъуэкӏэ сыхуэарэзыщ Заур жиӏам. Фащэм, уэ жыпӏа, езы цӏыхум зыгуэр щыщитӏагъэкӏэ, зыгуэр абыкӏэ къегъэлъагъуэ, зыгуэр жиӏэн хуей. Ар щхьэж и цӏыхум и ӏуэхущ итӏэгъэныр. Ара? Зыми залымыгъэ щыӏэкъым, е армэм, е нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыӏэщ, щӏыпӏэ ӏейхэр, абдей псори зэхуэдэу яхуапэ, хуейми хуэмейми, хуимыту нэгъуэщӏыр захуэпэну. Мы дэ цӏыху, дыцӏыхуитщи, дызыхуейр щыщӏо, нтӏэ, залымыгъэ хэлъым, дызыхуейр щыщӏотӏагъэ. Мыбы иджысту зыхуэпэкӏэм утепсэлъыхьмэ, иджысту цӏыху щӏалэхэри хъыджэбзхэри зэрызэхуапэр хьэуэ дахэу захуапэ, къапщтэмэ, сэ си те, сэ си дейкӏэ, си гупсысэкӏэкӏэ, ауэ абы щхьэкӏэ зыри жытӏыфым, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар я ӏуэхущ, зэрыхуейм хуэдэу захуапэ. Сэ си дейкӏэ сфӏэдахэм. Сэ жыхуэсӏэр ар псори щхьэж цӏыхум и ӏуэхущи, псалъэм папщӏэ, Нью-Йорк ковбой къыдыхьэнкӏэ хъунущ и пыӏэ шляпэ щыгъыу пщӏэрэ, и кӏэрахъуэ кӏэрыщӏауэ иджыри хуи игу ирихьу къокӏуэ, къалэшхуэхэм дохьэ, офисхэм щӏохьэ. Ар цӏыхум и еплъыкӏэ елъытащ, цӏыхум и и гупсысэкӏэм елъытащ. Мыбы зыри е Японие къэтщтэнщи, Японием мы лъэпкъ махуэшхуэхэм нэмыщӏ куэдым зэрахьэ я фащэ цӏыхубзхэр псом нэхърэ. Псом Лэжьапӏэ. Лэжьапӏэми кӏуэу къохъу. Мы лэжьапӏэми унэми зэрахьэ, къапщтэмэ. Ауэ я архитектур, къысхуэгъэгъу, Аслъэнбэч, узэпызуда, я архитектурэр дапхуэдэу щыт? Япон архитектурэ хьэмэрэ? Нтӏэ, ди архитектурэм девгъэлэжь, ди адыгэ фащэм дызыщыпсэу щӏыпӏэхэр, ди къалэхэр адыгэ теплъэ едвгъэт ди архитектурэм. Иджысту ди архитектурэм зыри елэжькъым. Къапщтэмэ, щхьэж и щхьэ зэрыкърихьа хуэдэу унэхэр ящӏ. Унэ щхьэхуэ, цӏыхухэрам жыхуэсӏэр, къэрал унэ ирещӏ. Ди фащэм, ди архитектурэри адыгэ теплъэ иӏэу дывгъэщӏ. Сэ абы проблемэ хэслъагъуэм. Атӏанэ, псалъэм папщӏэ, мес Абхъазием и щӏыгъэхьэм сихьат сэ сыщӏалэу, сыстуденту. Зыгъэпсэхуакӏуэ сыт щыкӏуэм щыгъуэ, абы щыгъуэ Сыхъум куэд плъагъунут лӏыжь, абхъаз лӏыжьхэр Фащэ зэрахьэу. Зэрахьэт, мызу-мытӏэу слъэгъуа къалэ кӏуэцӏым зэрахьэу, къуажэхэм зэрахьэу. Ар гъащӏэм езэгъ емызэгъ жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ, дэ ди лӏыжьхэр, я статускӏэ. Псоми иджы йозэгъ, иджы я къалэну къысщохъу, уи щхьэцыр тхъуамэ, а фащэр пщыгъыу цӏыхум ухыхьэну, дэнэ махуэ къэс зепхьэнуи, уи щхьэцыр тхъуауэ, лӏыжь ухъуауэ, джинскӏэ, джанэкӏэ е шляпэкӏэ къэпкӏухьынуи ар езэгъкъым, псалъэм папщӏэ, мес шэшэн лӏыжьхэм феплъ. Я мыадыгэ фащэми, ауэ я ныбжьым елъытауэ, я статусым елъытауэ пыӏэншэу, Мис адыгэ пыӏэ жыхуэтӏэр щымыгъыу, щхьэмцу плъагъунукъым, е шурукъ щыгъыну, е е Френч галифе. Галифе щыгъыну, жьакӏэ тетыну щхьэкӏэ жыпӏэмэ, я я ныбжьыр нэсащ. Я щӏалэгъуэм ахэри зэрахьа хъунщ, джинсы, нэгъуэщӏ щыгъыни. Ауэ лӏыжь хъуамэ, статус гуэр игъуэтамэ, лӏы шэшэн, мыщкъыш лӏыжь, Агъуэдэу зэрыхуэпауэ зэрыщытынур, ар къегъэлъагъуэ. Иджы пщӏэ ягъуэт, иджы а фащэм и а фащэр щыптӏагъэкӏэ абы куэд къалэн гуэр уи пщэ дрелъхьэ. Адыгэ фащэ пщыгъыу, узыфӏэлэлу сщӏэрэ, уефауэ жыпӏэр умыщӏэжу, тутын бжьэдэлъу шым утесу сщӏэрэ, е фащэ пщыгъыу ар езэгъкъым, е нэхъыжь, а пыӏэ пщыгъымэ, пыӏэр сыт щӏыжаӏэр адыгам? Пыӏэншэр е бгырыпх кӏэрылъыр Иджы, псалъэм папщӏэ, хейм ярашэлӏамэ, щыхьэту ягъэувтэкъым, бгырыпх зыкӏэрымылъ цӏыхухъу щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар цӏыхухъум и хабжэтэкъым. Ар е сабийуэ бгырыпх зэримыхьэр, е лӏыжь дыдэ хъуамэ, жиӏэр имыщӏэжу сщӏэрэ, е лӏыжь дыдэ хъуамэ, и быным и быныж илъэгъуамэ, хуит бгырыпх зэримыхьэну, е пыӏэ щымыгъыну. Хуиту зыдохуапэ, хуиту къыдокӏухь а фащэр Нэхъыбэм щӏамытӏагъэр къыгуроӏуэ, ар щыптӏагъэмэ, абы хуэфэщэну зэрыщытын хуейр къыгуроӏуэри, аращ щӏамытӏагъэр, хуэхьэзыркъым щытӏэгъэну. Сэ псалъэм папщӏэ, сыхуэхьэзыркъым иджысту ар щыстӏагъэмэ, щыстӏагъэмэ зесхьэнущ, щызмыхуу сщӏэрэ а ныбжьым сынэсымэ, ауэ дыхуэхьэзыркъым иджыри. А фащэм къалэн гуэр уи пщэм делъхьэ адыгэ фащэр. Ара абы ди лъэпкъ гупсысэ зихъуэжымэ, Ди ди адыгэ гупсысэм, адыгэ хабзэм дытехьэжэмэ, а фащэри къэтщтэжынущ, нэхъыбэм зэрахьэнущ, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы ухуэфэщэну щытын хуейуэ. Ахэр псори зэпыщӏа хъунущ. Зэпыщӏауэра Сэ псори. нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ сиӏэщ. Иджысту гъащӏэр зехъуэж, сэ сыарэзыщ, а фащэ дыдэ мыхъуми. Нэгъуэщӏ фащэ къэдгъэхъунщ. Къэдгъэхъун. Мыр адыгэ фащэ жаӏэу. Къэдгъэхъун хуейщ, ӏэмал имыӏэу, псалъэм папщӏэ, сэ сыарэзыщ, псалъэм папщӏэ. Мес, лэжьапӏэм уокӏуэ махуэ къэс. А лэжьапӏэм езэгъыу, тыншу, уи лэжьыгъэм езэгъыу офисым ущӏэсщ, сщӏэрэ, щӏыпӏэ уокӏуэ, устудент. Зыгуэр къагупсысын хуейщ, адыгэ теплъэ иӏэу, зы элемент гуэр хэлъу, псалъэм папщӏэ, мис къамэ, къамэ, къамэм къомым ящӏэкъым, къамэм Япэщӏыкӏэ зыгуэрым щыӏэщ кино къэгъэлъагъуэ, лы къытрагъэувамэ, къамэ кърехри лыр еупӏатӏэри машхэ. Къамэ щӏыхуэгъэзар зэуэнура, цӏыху яукӏынура? Къамэр адэ Е захъумэжын. щхьэусыгъуэ имыӏэу кърахт. Нтӏэ, былым ӏэщ яукӏтэкъым къамэкӏэ, абы щхьэкӏэ щхьэхуэу сэ щыӏэт, сщӏэрэ, былым ӏэщ зыпкърахынуми быукӏынуми е ӏэнэм убгъэдэсымэ, къамэ шэлъысэ жаӏэти, шэ цӏыкӏу щӏэлът, абыкӏэ кърахти, лы зыпагъэшт, сщӏэрэ, яшхт, щышхэм дей къагъэсэбэпт. Иджы псалъэм папщӏэ мыгъуэдэ къамэшхуэ мыхъуу адыгэ сэ диӏэщ дэ, адыгэ теплъэ иӏэу. Цӏыкӏуу, мыину псалъэм папщӏэ мис офисым ущӏэс карандашыр упсын хуей. Нтӏэ, е хьэгъуэлӏыгъуэм ухуэхуа, ӏэджи урихьэлӏа хьэгъуэлӏыгъуэм лы гъэва мыгъуэдэу къытрагъэувэри, сэ абы узэрелэжьын, е дзагуэ, е пщӏэрэ, узыпумыгъэжыфу. Езыри нтӏэ къытралъхьэри, е кӏуэ, щхьэж ущыцӏыхухъукӏэ уэ езыр уи сэ къепхыу ар дахэ цӏыкӏуу зыпыбупщӏу, пщӏэрэ. иплъхьэжу. Е. Псалъэфӏэкӏэ ӏугъуэ Аслъэнбэч. Ауэдэу сыщымыуэу щытмэ, абхъаз лӏыжьхэм яӏэ. Мо сэ цӏыкӏу кӏэрыщӏауэ къакӏухь абхъаз Нтӏэ, лӏыжьхэм я нтӏэ, божыпхым нтӏэ. мис апхуэдэу. Мис ар тхьэ зедмыхьэ мыхъунурэ. Хъунущ атӏанэ адыгэ джанэ. Адыгэ джанэр Джанэ куэд пщӏэ щыӏэщ. щӏэту лэжьапӏэми, офисми, гъэмахуэми зепхьэ хъунущ. Атӏанэ ӏэмал имыӏэу сэ зэригугъэмкӏэ бгырыпхыр щӏэлъын хуейщ цӏыхухъум. Цӏыхухъум бгырыпх щӏэлъын хуейщ, ар цӏыхухъум и имыщӏ, и Зыщӏэкъузауэ щытын хуейщ. зыщӏэкъузауэ, нтӏэ, зегъэлэлауэ щымыту, цӏыхухъум бгырыпх щӏэлъын хуейщ, а сэ цӏыкӏури кӏэрылъын хуейщ. Сэ зыкӏэрылъын хуейр къигъэсэбэпыну ӏуэхуфӏкӏэ, псалъэм папщӏэ, зыгуэркӏэ е псалъэм. Абдей Аслъэнбэч дыкъыдэплъхэм ящӏэн щхьэкӏэ щыгъуазэ сщӏыну сыхуейт иджыпсту. Сэ къызоупщӏ фащэ щыстӏагъэм дей. Укъагъэувыӏэурэ милицэм, сытхэм уи къамэм щхьэкӏэ зыри къыбжаӏэкъэ жаӏэ. Ар дауэу щымытми ӏэщэ, схуэмыгъун, ауэ цӏыху иубукӏыфыну. Абы щхьэ зыри къыбжаӏэкъэ жаӏати, пэжым хуейм сегупсыса, къызбгъэдыхьэм сыт жесӏэнурэ, сыт жэуап естын жысӏэурэ. Арати, зэ ӏуэху сщӏэ абыжми сыщӏэупщӏэрэ ӏуэхур зыӏутыр къэсщӏа. Урысей Федерацэм къекӏуэкӏ законым ипкъ иткӏэ, Кавказ Ищхъэрэм щыӏэ республикэхэм, адэкӏэ, псалъэм папщӏэ, Тэтэрстаным, лъэпкъ цӏыкӏухэр зэрыс республикэхэм я фащэм и гъусэу ӏэщэ зэрахьэу щытмэ, а республикэхэм и кӏуэцӏым а ӏэщэр я фащэм кӏэрылъу къакӏухьыну хуитщ. Ауэдэ закон щыӏэщ. Ар къыхэстхыкӏауэ унэми щӏэлъщ, ар зыгуэркӏэ зэгурымыӏуэныгъэ гуэр къыхэкӏ хъууэ щытмэ, ящӏэн щхьэкӏэ жысӏэр. Ящӏ жысӏэр, сэр зэрахьэн щӏадзэ хъууэ щытмэ, псалъэм папщӏэ кӏэрылъу. Абы хабзэкъутэ ӏуэху зыри къикӏын хуейкъым Урысей Федерацэм и законхэмкӏэ къапщтэу щытмэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ауэдэ ӏуэхухэм щхьэкӏэ къэщтауэ закон щыӏэ езым. Ар иджыри къэралыр щымыкъутыжэн ипэкӏэ щыӏащ апхуэдэ хабзэ. Иджыстуи мы иджысту дыщыпсэу къэралым и хабзэми хэтщ ар. Хэмытми хэбгъэхьэ хъунущ, абы зыри проблемэ хэслъагъуэкъым. Заур зэрыжиӏащи, адыгэ фащэмрэ иджыпсту дызыхэпсэукӏ гъащӏэм щыӏэ унэхэм я архитектурэмрэ къалэ, къуажэ щытыкӏэхэмрэ зэмызэгъыу жеӏэр Заур. Уэ, Мурат, узэреплъымкӏэ, эклектикэ си гугъэ абы зэреджэр. Япэм щыӏа ӏуэхугъуэ гуэрхэмрэ иджыпстурей ӏуэхугъуэхэмрэ щызэхыхьэм дей, аитӏур зэзэгърэ зэмызэгърэ цӏыху къэс езым и еплъыкӏэ иӏэж хъунщ. Ауэ уэ узэреплъымкӏэ, Мурат, иджыпстурей зэманым къезэгъыу щыт а фащэр, хьэмэрэ Заур жиӏамкӏэ уарэзы? Уей, Заур жиӏам пэж гуэр хэлъ хъунщ, ауэ Дегъэзы зэманым декӏур лӏыфӏщ жиӏэу ауэ жиӏакъым. Аращи, мес ЗАГС жиӏащи, ЗАГСым де псалъэм папщӏэ нып къыфӏэбдзэ хъуну, сурэт къыфӏэбдзэ хъуну, орнамент къыхэщӏыкӏауэ къыфӏэбдзэ хъуну. Фащэр дэ иджыпсту тхъуэжынщ жыбоӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэр нотщӏынщ, къыхэтлъхьэнщ жыбоӏэ фащэ. Фащэр апхуэдэу занщӏэу пхъуэжыну сэ сщӏэкъым, къысхуегъэкӏукъым, сфӏэфӏкъым. Ди адэжьхэм зыри къащымыхъуу, зыгуэр мис Аслъэн жиӏа, кӏэрахъуэ къалъагъури, Ыхьы, кӏэрахъуэ къежьащ. Мыр димыӏэу хъунукъым. Тынш ӏейуэ, ӏэщи ящэми, къащэхути къагъэсэбэп, ауэдабзэу ди адэжьхэм зыгуэр фӏыуэ къалъэгъуатэмэ, зыкӏэралъхьэнут, Зыкӏэралъхьэнут, къагъэсэбэпынут. ауэ зыкӏэрахынутэкъым. Адыгэр щӏыадыгэр мис мыдейращ. Фэр фэщ, сыти тебдзэ хъунущ. Зыгуэри екӏунущ, зыгуэри емыкӏунущ. Мо фащэри къэнэжынущ, ар кӏуэдыпэнукъым. Ар мо зэман екӏуэкӏам щӏэм, Рыцари Кавказа жаӏэт, араӏэ адыгэхэм теухуауэ. Ар а зэманым и символу, и знакыу къэнэнущ, ауэ мы дунейм дытетыну дыхуейуэ щытмэ. Дыпсэун хуейщ, псори щӏэрэщӏэн хуейщ, иджыри къэдгъэхъунущ фащэ цӏыхухэм, уей, плъэгъуа, мыр адыгэ. Зыщ, ауэ фызэгурымыӏуауэра? Уэ жыпӏэр нэгъуэщӏ. Пасэрей фащэр, ар нэгъуэщӏ зыри езэгъынукъым. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис иджысту Астемыр щыгъ фащэ кед щитӏагъэмэ, е туфлэ щитӏагъэмэ, ар дыхьэшхэн хъунущ. Ара? Хьэуэ, туфлэр туфлэщ, вакъэр теплъэ гуэр иӏэщ, адыгэ вакъэм ещхь, ауэдэ абы ещхь. Апхуэдэ вакъи ящэрт. Нтӏэ, ящэщ. Нтӏэ, адыгэхэм вакъэншэу къакӏухьа. Ари символщ, бгырыпх вакъэ щымыгъ щыӏакъым адыгэ. Тхьэмыщкӏэ дыдэр лъамцӏэу емыкӏуу япщ къикӏухьыну. Ар сэ жыхуэсӏэр мы пасэрей фащэр и теплъэр къэнэжын хуейщ, мы Заур зытепсэлъыхь Фащэр нэгъуэщӏ адыгэ теплъэ иӏэу, ауэ нэгъуэщӏ лӏэужьыгъуэ, ди гъащӏэм езэгъыу ар. Уи псалъэм фӏыкӏэ ӏуэху этнографическэу мыр пасэрей зэманым и Нтӏэ. къытхуэнауэ, етӏуанэр етӏуанэ фащэ лӏэужьыгъуэ, иджырей зэманым нэхъ къезэгъыу Нтӏэ, нтӏэ. ара жыхуэфӏэр? Ара абы жыхуиӏэ псалъэм папщӏэ, мис сэ иджысту сщыгъ костюмыр, английский костюм жыхуиӏэ ара. Илъэс щитӏ фӏэкӏ мэхъуӏым ар, ауэдэу жьыӏым ар. Лъэпкъыцӏэ зрехьэ Английский английский костюм костюм. жаӏэ. Ауэдабзэу Щытхьэ адыгэ. къащта, ар цӏыху иджысту гъащӏэ ярыгъэкӏуэкӏыр, офиснэ лэжьыгъэ, сыт ӏэкӏэ мылажьэмэ, сэ сщӏэрэ, мыст губгъуэм имытымэ, абы нэхъ тыншу къыщӏэкӏри, ари яхъуэж зэпымычу. А Заур жыхуиӏэр мис английскэ щыӏэкӏэ, костюм щыӏэкӏэ мы гъащӏэм езэгъыу. Дэ адыгэ тхьэ зыгуэр къэдмыгупсыс мыхъу, мис иджысту иджысту щыӏэ гъащӏэм Зыгуэр къэдгъэхъунщ езэгъыу иджыри. къэдгъэхъуи, ди гъащӏэм иджысту езэгъыу, ауэ адыгэ теплъэ иӏэу. Ауэ мы ди фащэ, пасэрей фащэм Абы зыгуэр эстетикэ гуэр иӏэщи, абы зыгуэр хэплъхьэну гугъущ, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы ар нэгъэсащ. Абы гугъущ зыгуэр хэпхынуи, хэплъхьэнуи. Абы узэлэжьын щыӏэщ, ауэ абы зэрыщыту абы пхъуэжыфынукъым, зыри хэплъхьэфынукъым. Уэ Е узытепсэлъыхьын. ухэмыӏэбэмэ нэхъыфӏ. Нтӏэ. Ар зэрыщытым хуэдэу уже нэгъэсауэ щытщ. Сызэгупсысынкӏэ. Псоми зыбграшынурэ Мис пхъуэжмэ, жыбоӏэ, пхъуэжу щытмэ, ар дауэ зын, унэм ущӏыхьу щытмэ, щапхъэу плӏанэпэм къуэтынрэ. Хьэуэ, абы тхьэ ущышынэрэ уэ зыгуэрым зыбгъэрахынущ жыбоӏэ. Абы Историк зыми къыщӏиӏэр. къыптрихынукъым ар. Псалъэм папщӏэ, кимонор кимоно къонэж, араӏэ, къыздикӏар занщӏэу болъагъу, гурыӏуэгъуэщ. Иджысту псоми зэрахьэ кимоно спортсменхэр къагъэсэбэп. Кимонор Японым къарагъэщӏащи, японыцӏэ иӏэщи, ар абы зэи зырими къытрихыфынукъым. Ухуейм уэ щытӏагъэ, нэгъуэщӏ лъэпкъым щитӏэгъами, абы щхьэкӏэ мыяпону къэнэнукъым ар, зимейуэ. Абы ещхьу черкескэ тхьэ жаӏэрэ. Ар зыщӏыпӏи нэгъуэщӏыцӏэ игъуэтыжыфынукъым абы. Хэти зэрехьэ, ар Къыздикӏар къигъэлъэгъуэнущ абы и цӏэр. Щычеркескэкӏэ адыгэм къарахащи къонэ. Зэрехьэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми абы зыри сэ хэслъагъуэкъым ӏей. Ауэ нэгъуэщӏхэр зэрахьэмэ, дэ зедмыхьэжмэ, мис ара нэхъ ӏейр. Тэ. Мы хъыджэбз нобэ ди хьэщӏэу тхуеблэгъа Заринэ тӏэкӏу гулъытэншэу къэдгъэна ӏуэхум теухуауэ аращи, Заринэ, нэтыным и кӏэхэм дыщынэсакӏэ, уэри мы ӏуэхум теухуауэ уи еплъыкӏэ жыпӏамэ ди гуапэт. Сытым урителъхьэ? Фащэр зэрыщытым хуэдэу къэнэжын хуей, нэгъуэщӏ фащэ къэдгъэщӏын хуей? Сыт уи гугъэр мы ӏуэхум теухуауэ? Сэ сызэреплъымкӏэ, фащэ черкескэри, вакъэри псори зыпылъу зэгъэкӏуауэ цӏыхум щымыгъыфу щытми, мис иджысту Аслъэнбэч зэрыжиӏащи, и закъуэу бырыпх къащтэри, гъуэншэджым кӏэщӏэлъу дахэ дыдэу ящыгъщ. Къекӏуу. Нтӏэ, нтӏэ. Галифе форму тхуэвдж ари къокӏуэри, гъуэншэдж классическэу икӏи галифе формуэ ари стилизованнэ хуэдэу жыпӏэ хъунущ. Абы щӏэлъыуэ щӏалэ цӏыкӏу еджапӏэ кӏуэхэм ящыгъыу макӏуэ. А джанэ дыдэри яфӏэдахэ ӏейуэ зыблэтхъуу тщыгъын хуэдэу жари тӏурытӏ-щырыщурэ дагъэщӏри Куэдым ящыгъыу яфӏэфӏу щӏокӏыжхэ. Аращи, сызэреплъымкӏэ, хуэмурэ техьэжыну къысщохъу. Псори ящымыгъыфу щытми, зэрыадыгэр къапщӏу, зэрыадыгэ цӏыхубз цӏыкӏур, цӏыхухъу цӏыкӏур къапщӏуэ, зыгуэр, элемент гуэр якӏэрылъуэ, яфӏэфӏу, яфӏэдахэуэ куэд дэтщи, мис абы нэхъыбэ хъуну, тетынууэ Къысщохъу икӏи сыщогугъ. Нобэ жытӏа псалъэмакъымкӏэ сэ сызэреплъымкӏэ къэдгъэлъэгъуар япэрауэ дэ езым ди гупсысэра. Дэ жытӏар нобэ къыдэплъхэм ауэдэ гупсысэ къащтэнуи щыту жытӏакъым, пэжкъэ? Фыарэзыкъэ абыкӏэ? Фащэр зэрыщытым хуэдэу къанэми, зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтми, нэгъуэщӏ фащэ къэдгупсысми, дауэдэ ӏуэху дымыщӏу щытми, сэ сызэреплъымкӏэ мы ӏуэхум япэ дыдэу дызэгупсысын хуейр адыгэм диӏар зэрыдмыгъэкӏуэдыныр, диӏам пщӏэ зэрыхуэтщӏынур, Къэкӏуэну зэманым дызэреплъын хуейр, мис ар тщымыгъупщэн хуейуэ къысщохъур. Аращи, нобэ фыкъызэрыкӏуам щхьэкӏэ фӏыщӏэ фхузощӏыр, фӏыщӏэ лей фхуэфащэ, фи зэманыр тевгъэкӏуэда нобэ. Моду сынывохъуэхъун. Адыгэ фащэм и махуэу щыт щхьэкӏэ, зы илъэс, махуэм зы илъэсыр. Тхьэм илъэсым махуэ хэту хъуар адыгэ фащэм и махуэ зыщӏыжыфын лъэпкъ Тхьэм дищӏ. Аращ, нобэ къыдэплъахэми абдейм дей узыншэу фыщыт жызоӏэ, фӏыкӏэ дызэхузэ.